Lakhakre pho Mahamaya constituency angkang ing namaing narpen munidang bong kachepatu chiri kabathu vera tumpulo tangte sel tharampura longta elonglo. Achik lojon wang thak ing namaing narpen munidang bong kachepatu kachiri kapathu vera phuthak Dogmoka forest range atom mathaponsi sel tharampur nurak anglong solar powered fencing apai ing kai ponsi pini Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang aridengpen ing puponlo. Labangso solar powered fencing lake SOPD scheme pensi kaddo kawe kilometer pho anadag pini Karbi Anglong Autonomous Council pen ingkai pontanglo. Bangso solar powered fencing kangkai tangalong pini KACCM Dr. Tuliram Ronghang palidamsi arideng pen ing pupon. Pini nilum Karbi Anglong light team pen ladak Silrampur reserve labangso ang nampi ajo sidolo labangke national highway mate 4 lane labangso ang ari sidolo niltum nonomat ke pini dak dong mukak ingnam raikom sakia ahin pen alang litum la habideng nar tumpen kecera kom tekji aphan mun tema aningkan wangsi munid la pen habideng narang bong kaike mata kace thengkheng la ajo arni wang ta kace thengkheng ajoksi penangana munid tum same apran damnang lo ahe marit kan hok pen chenglok penangana kisung la son thek ponlong lo same dak ingnam raikom sakia tumpen penangan kace paduk alang litum dode sangse ajo analu alang litum duty ke tonun pen chenglok la pen lamang soang nampi kerai komji phan alang litum kaike mata ka bori la person dolo la silazon dak dong mukak ranger mate rajon dong pia ke hai alang lika cepaduk ponsi la pen dak local emisi em launching teron alang litum ka cepaduk ponsi alang litum pini labangso high solar fence labangso kilometer 4 dak alang litum pini inauguration ajai mek deng ponlo Kedam tang apor hot bang pria bang phatum aprandam nang koklo lasi kewang jilang arnike lapuson ke pho pheda ja phansi KAAC pen sideng ponlo urang pulo kiling alang litum bang pri la sopir theben EOC siningang songalang tum arnam blangtang lasi ai hai ke jok dia phan monon phi akape ke phofi da dia phan si da solar fencing to la pen ke la upli alang roi tang par tang te pu bang ke isi bang tara do area la pen garo area la pen kumpreng area laso malam ekdam laso hawar long te ajolong te bang pakko hem kapahino aningkan wang asong lapu kumpreng area pe bang Halapu ranger rongpia sang hopen ke than pona tengke solar powered fencing ki biponang koklake nurak anglong along ke do ing nam aing naratum sil dharampur hawar araratum phan aningkan wang setami padoso jon pinlo nasi bang sopen ke pa jok ja phansi labang swasai deng ponlo busi ningje pon Silrampur long aso solar power fence kelo enang kok karon kenang litum da chini glo je aso area long aningkan wang sitame daga patum kai mata dusu jolo ai lapen pachu helang munita daga prandam iglo tuning da sona thalo la sini litum dak local MEC mate em salun sing keron sare initiative pen alang linang pin khara ting ben sini li immediate WWF tumben cibita si alang litum technical expert alang tum dak nikab lonang pi ini tum mala soteng sini litum pini asokam suniksi pini innovation program denglo asini li hin pen dak local MEC sing keron sar pan suri akadom aji eglo alang li advice alang li initiative financially tami alang sina kerap dun lo News report Bikram Theron Karbi Anglong Live